Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери туберкулезпа кӗрешмелли кун. Ӑна халалласа ҫулсерен Чӑваш Енре «Шурӑ салтак тӳми» уйӑхлӑх йӗркелеҫҫӗ. Вӑл ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен пырать. Ҫак тапхӑрта флюорографи кабинечӗсене пурне те тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче студентсемпе преподавательсем хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ку кабинетра черетре тӑмасӑрах ҫавӑн пекех тӳлевсӗр сывлӑха тӗрӗслеме май пур. Специалист пӗр самантрах кирлӗ сӗнӳ-канаш парӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен студентсем ҫак пулӑшупа виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ усӑ кураҫҫӗ. Флюорографи тухма нимӗнле хут та кирлӗ мар. Кашнийӗнех хӑйпе пӗрле паспорт тата медицина полисӗ пулмалла ҫеҫ. Пӗр кунта 200-250 ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Мобильлӗ машина университет ҫывӑхӗнче пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Кун хыҫҫӑн халӑха Лапсарта йышӑнӗҫ. Тепӗр эрнерен тухтӑрсем Чантӑр поселокне ҫитӗҫ. Флюорографи вӑл питӗ кирлӗ япала. Вӑл малтанхи стадисенче туберкулезпа чирлине пӗлме пулӑшать. Туберкулез шала каякан чир. Сывлӑх хавшаннине кура ӑна палӑртма йывӑр мар. Инфекци чылай чухне сывлав тытӑмне витӗм кӳрет. Чирлӗ ҫынран сыввине сывлӑш урлӑ тата пӗр пит шӑллипе тирӗк-чашӑкпа усӑ курсан куҫать. Туберкулез микробактерийӗ типӗ сурчӑкра ҫулталӑк ҫурӑ, кӗнеке страници ҫинче уйӑх ҫурӑ таран пурӑнма пултарать. Хӗвел ҫинче вара пӗр-икӗ сехетренех вилет. Куллен флюорографи тухсан, ачасем манту прививка тусан чире малтанхи тапхӑрсенчех тупса палӑртма май пур. Кун пек чухне сывалма самай ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫулталӑкра пӗрре тӗрӗсленме сӗнеҫҫӗ. Олеся Русакова, Ксения Кравчук, Сергей Рябчиков, Республика.